Weh, Pak RT mau kemana? Biasa, mau nyari tajil buat buka puasa. Lah, udah sama saya aja biar saya yang jalan. Udah nggak apa-apa, ntar malah ngerepotin. Ah, saya lagi nggak ada kerjaan ini, Pak RT, dari pagi. Udah nih kagak ngapa-ngapa. Udah, Pak RT, nggak usah capek-capek. Tunggu sini aja pokoknya, biar saya yang jalan. Ya udah dah, kagak apa kalau emang lu maksa. Nih, ntar kita bagi dua. Siap, Pak RT, kalau dibagi dua mah. Laksanakan. Laksanakan. Balik kanan, Pak RT. Buru, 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 buru. Duh, tuh orang lama banget sih. Udah mau maghrib ini. Nah, datang juga tuh beduk masjid. Ada, ini. Siap, Pak RT. Ini pesanannya. Alhamdulillah, nyampe juga pesanan gua. Turun dulu deh. Lu beli apa emang nih? La ilaha illallah. Begini doang, dikit amat. Iya, Pak RT, tadi saya udah ngambil duluan. Lah, katanya bagi dua. Aduh, ini airnya udah saya bagi dua juga. Ya Allah, ini kan tajil buat buka. Emang kagak puasa? Oh iya, saya lupa, Pak RT. Yaudah, kalau kayak gitu mah saya terusin aja ya. Tanggung, Pak RT. Lah.